Viia oe Tama, o matou loto na i lenei taeao. Matou ala mai le viiga o le faafetai o le faamanu ma le faaneetaga e momoli atu ia te oe o matou loto. Ua na le seanoa oe Tama, matou te le maua lenei taeao fou. Matou ala mai le viiga, ala mai le pese, vivii ma patipati atu o matou lima ia te oe. Momoli atu o matou loto ia te oe Tama. Haleluia. Faafetai i lenei aso fou ua matou aulia, se aso e faaopoopo i lo matou ola, o se faamanuiaga foi ia i matou. Matou vaaia le oso ae o le la o lou alofa, suluia ai ma faamalamalama ai lenei lalolagi o matou nonofo ai. O ata vaaia ia ma le faamaoni o au folafolaga ma au polomisi ia i matou, se le tuua i matou seia oo i le gataaga o le lalolagi. Faafetai i lenei avanoa aemaise o le valaauina, Tama, e faaaogaina o matou tagata mo lau galuega. Le a so matou le atoatoa, faaatoa e oe Tama, faavagalo so matou faatauvaa. Viia oe Tama, matou i ai i luga o upega tafailagi, matou valaau Tama, afio mai Agaga Paia, taitai lenei polokalame ma polokalame o aso uma. Haleluia, viia oe. Haleluia, sausauina i matou uma i le mana o le Toto o Keriso, aemaise o lau faauuga mana, matou faia ai lau galuega i le ava ma le matau ia te oe. Matou faia lou finagalo ae le o matou loto Tama. Faamanuia mai oe lenei polokalame, amata e oe, faaiu e oe, foi atu ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Haleluia, praise God. Ia viia le Atua. Tai le Atua maua le avanoa tatou te mafuta ai. Haleluia. E tau saili atu foi se avanoa ona e fai si mamao i uta lenei nofoaga. Viia le Alii, ia taimi foi ua lelei o le taimi ua faalelelei le, le tau, aemaise o le fesootaiga i nei ona po. A, tele agaga faalavelave ma agaga faasalavei i luga o le ea ma le vanimonimo e faalavelave ai. Haleluia, i le upu a le Atua i luga o upega tafailagi, agalelei le Atua, sausau le ea i lea taimi ma lea taimi, a o agai atu ma agai mai le upu a le Atua. Viia le Alii. Ia nei taeao, ia o le tatou polokalame nei, aleluia, viia le Alii, faasoa ia te oe, faasoa mai, faasoa atu, pei a tala a Tusi Paia, a tala a Paulo, aua le, aua le lafoaiina le faapotopotoina o i tatou faapei o le manatu o isi, a, tatou tatalo le isi mo le isi, fesoasoani le isi mo le isi, a, fesoasoani le vaivai, a, faamalosi i le vaivai, a, ia, viia le Alii, ina ua tatou iloa o le aso ua taulata mai, a, viia le Alii, ua leai so tatou e mafai ona ku i lena aso ma tetee atu i le pule a le Atua. A, haleluia, ae faafetai o lea e maua le avanoa tatou te mafuta ai, ia ma fefaasoaai ma faamafanafana le upu a le Atua. Viia le Alii. Ia, Talofa atu i lenei taeao, aleluia, Tama le Faapotopotoga, Bishop Elia Tavai, haleluia, viia le Alii. Faafetai i le Atua i lou soifua auauna Tama, ia talitonu o lo o e faatalitali mai le malaga nanei, a, viia le Alii, manuia tapenaga uma lava, haleluia, agalelei le Atua, e i ai le faauuga a le Atua i mea uma ma polokalame uma, agalelei foi le Atua i le faimalaga atu o le aumalaga, i ai le agalelei o le Atua sausauina luga o le sami, aleluia, o fea e femalagaai ai, aleluia, agalelei le Atua, solisoli o latou vae mea uma, manuia mea e feoai ai fanau a le Atua. Praise God, taunuu ma le manuia le faigamalaga, o a foi polokalame ma fuafuaga, faamanuia le Atua, matou faamuli atu, tui atu le mulipapaga, po le fala, ula le mulila, ia e talosia foi le faamoemoe o au o le au autalavou, viia le Alii. Ia, faatalofa atu foi, aleluia, i lau susuga i le Faatonu, viia le Atua, Global Kingdom TV, aleluia, Mike Preta, ma le faletua ia Pastor Sarah, viia le Alii, faafetai o lua faiva alofi aao, le tauavaneina o lenei faamoemoe, ma le tau faapolokalameina foi o nei faamoemoe i le Global TV, viia le Atua, faamanuia tele le Atua ia te oulua Pastor, agalelei le Atua, faamanuia le Atua, a o outou i ai foi i le mafutaga ma Tama, ia alofa tele atu lava i si o matou Tama ia Pastor Fiu Alesi, ou te iloa foi e nofo i ina o lona tino lea i inei i le aumalaga la ua o, a, viia le Atua, faamanuia le Atua i polokalame, alofa atu foi i le aiga o le Faatuatua, Manueua, haleluia, alofa Tunoa, viia le Alii. Ia, o le a foi se mafutaga a faifeau, Ia alofa tele atu lava i si o tatou aiga, viia le Alii. Ia talofa atu foi i si o matou tama, Pastor Fiu Alesi, good morning tama, viia le Alii, faafetai manuia le galuega i tatou aiga, le Olo i Siona, ia manuia foi, aleluia, punavai uma, manuia foi Heperona nei, faafetai tatalo tama, te le tuaunoaina lava i matou, faapena foi tatalo atu mo oe a o i ai na atunuu, agalelei le Atua i lou soifua maloloina, viia le Atua. Ia, ua paaga Global Kingdom TV, susuga i faafeagaiga ma faletua, aleluia, tiakono, aoao, i latou uma lava e oo i fanau, maua le avanoa tatou te faasoa ai i luga o le Global Kingdom TV, ia ma le ola fou o le alofa tunoa, ia alofa tele atu lava mo outou uma lava, i ai le faauuga a le Atua i luga ia te outou. Aleluia, a o tatou i ai i luga o le polokalame a le Atua, viia le Alii. Ia faatalofa atu foi ua paaga le alofa tunoa, aemaise o Global Kingdom TV, i latou e fiafia lenei polokalame, faamanuia le Atua i lou loto. Ia, aemaise lava so o se auaunaga, o fea le mea lea e te auauna mai ai ma galue mai ai, ia faamanuia le Atua ia te oe. Aleluia, fai mai e manuia le mea e te nofo ai. Aleluia, e manuia i latou uma faatasi ma oe, ona o oe, viia le Alii, praise God. Ia, a lenei taeao, ia o lea ua ou alu atu i lenei taimi, pei lava ua fai lava si tuai o lou taimi lea ou te alu atu ai, a, ia lea ua ou alu atu ai i lenei taimi, o lea ua avanoa ua o le aumalaga, ia matou fuli i le taimi. Viia le Alii. Ia, o le tatou mau lena ua i luga, viia le Atua. Talofa Sister Puleiala Tuputala, aleluia. Alofa atu mo oe le uso. Ia le Alii, faamanuia le Atua ia te oe ma si au fanau. Tapena e le Atua se aso tatou feiloai ai, manuia le aso maliu. Happy Easter sister, ia ma le tatou aiga uma lava. Manuia tapenaga o le aso maliu. Viia le Atua. Ia, o le tatou tusi na ua i luga. Aleluia, o le aumaia le muamua Peteru o le mataupu e 3 fuaiupu e 12. Tatalo mai ma le tatou polokalame. Viia le Alii. Tatou i ai nei ona taimi faigata, tatou savavali faatasi ma Iesu i ona puapuaga. Aleluia. Ia o lumanai ai le aso maliu a taeao. Ia, ia le Alii e le o toe maliu Iesu, a o le manaoga ia maliu Iesu i o tatou loto ma toe tu avea i tatou ma tagata faaolaina. Le tatou tusi la ua i luga o le screen i le muamua Peteru mataupu e 3 fuaiupu e 12 o le autu o nei polokalame ou te alu atu ai olaga suia a tofo i ai le olaga suia ma ona faamanuiaga a. Ia le autu o lenei polokalame o le olaga suia. Ia masalo ua e tofo i ai le manaia o le olaga suia ma le foi i le Atua. A, manaoga lena o le Tusi Paia, Tusi Paia atoa mai le Kenese e oo i le Faaaliga, o le manaoga lena mo taua i suia o ta olaga. Tatou fananau mai le agasala, naomia e le Atua le sui mai le agasala, haleluia, i le tauleleia ma le ola faaolaina, mai le leaga i le lelei, mai le pogisa i le malamalama, mai le malaia i le manuia, mai le oti i le ola. Ah, manaoga o le Atua ia tatou savavali ese ai, ia le Alii. Praise God. Ia o le faitauina atu le fuaiupu lea 12. Auā o fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi ona fofoga iā latou faatoga. Auā o fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi ona fofoga iā latou faatoga. Lua lava mea taua na i totonu. A, lua mea taua na i totonu o le mau lea. A, se i tau atu ia te oe. E tau atu ia te oe le mea o i ai fofoga o le Atua. E i ai fofoga o le Atua i mea uma. A, fai mai e, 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 fofoga o le Atua e i mea uma, e i ai lana fanau mo e amio lelei ma e amio leaga, e i ai uma fofoga o le Atua i luga o tatou uma. Pe e te amio lelei, pe e te amio leaga, e i ai lava fofoga o le Atua i ou luga. A o le eseesega, a, e i ai le eseesega o mea na e lua. A. Faafofoga la i ai, auā a fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amiotonu e liliu mai foi ona fofoga iā latou faatoga. A, Vave ia ona liliu mai o la i luga o e amiotonu, fofoga o le Atua e vave ana kali mai pe a valaau aku. A, fai mai e liliu mai ona fofoga iā latou faatoga. E kali mai le Atua ia te oe. Haleluia. Viia le Atua. A, aisea? La foi o lona atalii ma lona afafine. A, o lona atalii ma lona afafine ua tauataliiina ma tauafafineina faatasi ma Keriso. I le a? I le toe tu o Keriso. Tagata ua talia le maliu ma le toe tu o Keriso, ua le toe i ai le amio leaga, ua le toe i ai amio tuai. A, auā, ua fai le amiotonu a le Atua, ua le toe ola i le olaga tuai. Ua ia, ua ia taliaina Iesu e avea ma Alii ma ona Faaola. E, taimi uma lava la, pei lava o Iesu a o i ai i le lalolagi. O fea le mea sa feafioai ai Iesu i le lalolagi? E i ai lava, e, e o, e o faatasi lava ma lona Tamaga, te le tuua. Haleluia! Na oo ai le maliu o Iesu, a, na talia e le Atua le maliu o Lona Alo ona o oe ma au. Haleluia! Ona o oe ma au. Haleluia! Viia le Atua, a. Fai mai la le mau, o fofoga o Ieova o lo o faasaga ia e amiotonu. Afai o oe o le tagata amiotonu, amuia oe. Le foi ke iloa le suamalie o le sau i le Atua, le suamalie o le amiotonu a le Atua, a, ma le suamalie o lou a, o lou taliaina o le Atua, ma lou taliaina o le o Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou o faamanuiaga o le tagata talitonu ma le laveaiga a le Atua ia te oe. Lona uiga, o le tagata manuia. Tagata manuia le tagata amiotonu o le tele ia o mau o le Tusi Paia e faamatalatala mai ia tatou le eseesega o mea ia. A ea, o le olaga suia ma le olaga e le suia. A, o le tagata ua sau iā Iesu ma le tagata e keke'e i le Atua, e keke'e i le faaolataga. A, o le tagata ola ma le tagata oti. Aua o le tagata i le tino ma le lalolagi o le tagata oti. A o le tagata ua sau iā Iesu, o le tagata ola lena. O lea la tatou te mafaufau, faafetai i le Atua, sa ta fealuai oti foi ta ita. Na ta nofo ai i le lalolagi o au o le tagata oti, tagata agasala. Na tatou i le oti, na tatou i seoli, na seoli o tatou agaga, na pule ai Satani i o tatou agaga. Peitai ua tatou omai i totonu o le faaolataga a le Atua, ma tatou talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i o tatou oka le tele o manuia. A. Praise God. Sao lelei tala a Ieremia, valaauga a le perofeta o Ieremia. A. Valaau mai ia te au le tala a le Atua, valaau mai ia te au, ona ou faailoa atu lea ia te oe o mea tetele, mea faigata, o mea e te le i iloa. Ua avea la lou sau i le Atua ma lou talia o le Iesu Keriso e avea ma Alii ma Faaola, ma e faia le amiotonu a le Atua. E leai se tagata e nofo i tua i le agasala ae, a, e leai se tagata e nofo i tua ae, ae, ae ola i le amiotonu, leai. Seiloga na te talia, taliaina Iesu, faatoa fai le amiotonu, aua o le Atua o ia o le amiotonu, o Iesu foi e amiotonu. E leai ma se agasala i Iesu. A o le amiotonu a Iesu, ka ua amiotonuina ai oe ma au. Fai mai o le mea ma ua fua. A, amuia la taua. Lea la ua tatou foa. Aua e le mafai ona ta iloa le manaia ma le lelei o mea ia e fai mai ai le Atua, pe a ta le oo i ai. Fai mai a tala a le isi faafafine, oo i ai. Oo i ai ona e iloa lea. A ea. Pei lava o le tala a Iesu ia Mareta. Le uso foi lele o Maria ma Mareta ma le la uso lea o, ma le la tuagane lea o Lasalo na oti. A. Fai atu i ai Iesu e fuli ese le maa, ae fai mai Mareta, se ua magogi. Ua magogi. A. Ua pofa. Fai mai Iesu, aveese le maa. Talitonu mai, ona e vaai lea i le a? Le mamalu o le Atua. Talitonu mai, ona e a? Ona e vaai lea i le mamalu o le Atua. Lea la ua e vaai i le mamalu o le Atua ma le tele o faamanuiaga ua avatu e le Atua ia te oe ma faamamaluina oe e le Atua. Ah, vaai a lalolagi ia te oe le tagata faatuatua ma le tagata amiotonu, tagata ua suia le olaga. Ah, se vaai foi lele pei e vaai fai mai o le vale. Tala uma lava e fai ia oe, tala foi sa fai ia au ia. Pokopoko ae e toe valea. Haleluia. Taimi foi nei e te nofo ai ma e faasoa, e aamu mai le lalolagi ia te oe se vaai le olaga, o le matautia o le olaga ae vaai po o fea e iloa mai ai la mea. A, o mea sa e le iloa, o mea ua uma ona tutupu, o mea o lea e tutupu ma mea o le a tutupu, ua uma ona e silafia mea uma. Aisea? Faamatalatala uma, e leai se mea, leai se mea o toe tuua e le Atua, ua sasaa uma mai lava e le Atua. Ua leva ona aumai le upu a le Atua ae te le malamalama. Ou te le iloa foi, na o le faitau, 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 e ta te le malamalama. Ae a? Ina ua e sau la i totonu ma avea oe ma tagata o le Atua, ma atalii o le Atua e ala ia Iesu Keriso, ua, ua e tofo i mea lelei. A, leai se mea e te le malamalama ai. E oo lava i le sau o le gata, e oo i lau vaai, faauiga lau vaai, e oo i lau tautala. E i ai lava taimi e feseai ai foi a tatou tala. Haleluia. E i ai lava taimi e, haleluia, e le fetaui ai foi a tatou tala i isi taimi, ae vave ia ona faamaualalo o tatou loto i le Atua. Ah, praise God, haleluia. Ah, o lea ta te fia ta te talanoa ia te oe i faamanuiaga o le tagata talitonu i le maliu o Iesu, talitonu i le Atua, ma le laveaiga a le Atua ma le keaiga o oe le Atua. Molimau soo foi au ia i le tele o faigata ma faafitauli o mea na ou sau ai au ia. A, ti oo le gutu o le tugamau, alu i le falepuipui, alu i lea mea ma lea mea, le iloga se mea e fetosoa'i solo ai. Ae a, e le i aveesea ai le mea ua uma ona i totonu o lota loto. Mea ua tailoa. Haleluia. Tailoaina le leaga. O ai e toe fia alu i ai i lea mea? O ai e toe fia alu i ai? Matuai lua i ai le papatua, o mea sa e fiafia i ai. O amio leaga, o mea leaga, o mea piʻopiʻo. Le olaga magogi pei o le olaga o la, pei o le, pei o le oki lea na fai mai ai nei Lasalo, a, ke iloa o le a le loloko ma le, ma le magogi leaga o lou olaga ma loʻu olaga. La e faatali mai le Atua ia te oe. Lea ua tatou i ai i le vaitau o le, o le aso maliu. A ea, mafaufau oe pe aisea na maliu ai Iesu. O ai? Mafaufau oe ma e faamaualalo ifo. Ona o oe, na fanau Iesu ona o oe, na maliu ona o oe, na toe tu mai ona o oe, o le a? Ia e maua le manuia. Ia ka maua le manuia. A. Finagalo o le Atua e le nonofo tatou i le lalolagi. Haleluia. E le ni o le lalolagi i tatou, aemaise tagata ua latou talia Iesu. A o latou e fiafia pea i le lalolagi, o latou lava na o tagata o le lalolagi. O latou lava na, vaai foi i le taimi o le, o le vaa o Noa. A, toasa o le Atua i le lalolagi tuai. A ea, faaolaina e le Atua na o, na o tagata, Noa ma lana fanau ma lona aiga. Ae a, faatamaia uma e le Atua, fufulu uma e le Atua tagata amio leaga. Haleluia. Tagata kekeʻe, tagata tauemu, tauemu i se toeaina o mua. A faapena uma le tatou olaga lea e i ai. Lea tatou te faasoa atu i le upu a le Atua ina ia ola o latou agaga. A, tauemu, tauemu. E oo i lau gagana e te gagana ai, o le gagana a le Atua e tauemu lava tagata ia te oe. Fai mai o le afino o le Atua, se o le fia akua ia, se o le fia amiotonu ia, se o le fia mamā ia. Aua e ke popole fua oe i ai. A, aua e ke popole oe i ai. Viia le Atua. A, talofa brother fale a Faleaupu Falevaau, alofa tele atu mo oe. Viia le Atua, praise God. Haleluia. A, o fofoga la o Ieova, o lo o i luga o e amiotonu, fai mai o le vave. Vaai ifo i lou aiga po o le a le mea na i ai. Vaai ifo i ou tafatafa po o a mai lou aiga. Na e maua ngā mea. Na i ai ngā mea ia te oe. Haleluia. E vaai ifo foi pei foi o au ia. A, sau e leai ma se mea. Leai ma se mea na o le mea e pī pau. Haleluia. Faamanuiaga a le Atua. Praise God. Haleluia. Faapea ka ika ia ua tuulafoaiina ka ika e loka aiga, a, taimi ka alu ese ai ua ika uma tagata ia ka ika. Kiaʻi mea la ae alu ese, kiaʻi le aiga ae alu ese. Ae a, ka se manaia, a, viia le Atua. Ka vaai manuia o le Atua, manuia si ou aiga, manuia si au fanau. Le a le isi mea, pau lava o lea o le faasino o fanau i le Atua. Viia le Atua, a. Faamanuiaga o le tagata talitonu i le Atua. Le a tatou ke vaai. Ha. Praise God. Le a tatou ke kilokilo i manuia o le Atua. Ae a, e le talia i o tatou loto. Praise God. La tatou te le talitonu lava, e oo lava i le maliu o Iesu ma lona toe tu. E le talitonu lava le tagata o le ola le mea lea. O le ola lea. Sau Iesu e aumai le ola. La e, la e manatu latou i le ola lea e i ai i le tino nei. La ua gata la latou vaai i le taimi lenei. A, e le o mafaufau la e gata le vaai, e le o iloa e i ai le isi ola i tala atu o le ola lea tatou te i ai. Uma ona folafola e le Atua lena mea. E le i mafai foi ona vaai e o matou, e o kamata matou anoaina. Ae ua na sau i totonu. Haleluia. Ua ka sau i totonu, ua ka iloa ai manuia o le Atua e ese le tele. E oo la i le taimi e te tago i talatala i le Atua ma e faafetai i le Atua i nei mea, e le mafai ona e faamatalaina. E le mafai e upu ona faamatala le alofa o le Atua, le tali mai o le Atua i lau faatoga, ma le liliu mai o le Atua ia te oe. Ah. Praise God. Haleluia. E ala i lou faalatalata i le Atua, ona faalatalata mai ai lea o le Atua ia te oe. So se taimi uma e te valaau. Faafefea ona fa... I ai le taimi e te... Pei lava o le tala foi lea a Iesu i mamoe. Ah. E, ou te iloa au mamoe. E iloa foi au e au mamoe. E oo i le taimi ou te valaau atu ai e omai. Faapea uma le mea lea. Ah. Fea la le mea o i ai mamoe a le Atua? Silafia lelei e le Atua ana mamoe. Tuu le mea nga, tuu, fai, fai. Ah, ea. Savali, savali. Alu ese, alu ese. Haleluia. Viia le. E i foi, e i foi le lafu a Satani ia o lana lafu oki. Ah, ea. Fiafia le lafu oki latou o Satani i le mea e i ai Satani. Ah, praise God. Pei lava o le tala Salamo lea, Salamo e, Salamo e 844. Ah. O e mai le Atua e faalogo i le Atua. O le mea lea tou te le faalogo ai, o la e tau tagata e, tagata foi lea e le faalogo. O le mea lea tou te le faalogo ai, auā e le mai le Atua outou. Ah, auā e le mai le Atua outou. Tou te fiafia i mea e fiafia i ai tou tama tiapolo. Ioe, e fiafia foi latou ia i le mea la e fiafia i ai. Sa tatou fiafia faatasi ai. Sa tatou fai mea faatasi ai. Ua age, ua e alu ese mai ai. Le ua tatou fiafia, o mea sa e fiafia i ai o, ua matuai fulitua i ai lou, lou tua, a, matuai e liliu mai ai e oo i o ka, e oo i ou vae, e oo foi i o ka vae. Ka moe i lea mea, ka moe i lea mea, o le a le mea e fai mai ai le mea, a, a o le agasala. Ka moe a, a, a le a taimi nei, ua matuai loka a, a, matuai uma le fiafia i le lalolagi. Praise God, hallelujah. Viia le Atua. Ae le faapea foi e alo ese ai fofoga o le Atua, aua o lea ou te talanoa i le eseesega o mea ia e lua. Hallelujah. Viia le Atua. Ah, o lea foi fai mai ai i le fuaiupu lea 12, a o fofoga o Ieova o lo o faasaga ma le toasa. A o fofoga o Ieova o lo o faasaga ma le toasa. O le a le mea la e faasaga i ai i le alii i tagata ia, tagata le talitonu? Tagata latou te le talia le maliu o Iesu. Ia lea foi la tatou vaai i le aso maliu lenei a. Ua a e vaai nei i le ata o Iesu i ata nei, e leai so tatou na vaai ai. Ae a tatou vaai ai i ata e aumai, a, e te tagi ma e lagonaina le tiga. Le tiga alofa i le mea na fai e Iesu mo, ae a, e le ofi i le loto. Aleluia. E le ofi i totonu. E le talia i totonu. Haleluia. Viia le Atua. A, lea foi la tatou toe vaai ai. Ma tatou toe faamanatuina foi le maliu o Iesu, ae a? Ma le toe tu o Iesu, ae le talia lava i o tatou loto. E le talitonu. A, e le mafai la ona e maua ni faamanuiaga pe afai o oe, e le o oe o se tagata talitonu. Te le talitonu o le ola lea, o le meaalofa lea. Meaalofa na sau mai le lagi, e le o se mea na sau mai le lalolagi, o le mea na aumai le lagi mo taua. Haleluia. Viia e fai soo lava le tala e faamata aga o sou atalii, o lou agasala a fasioki i lou atalii. Fai le isi agasala oki le isi tamaititi. Koe agasala ifo oki lou afine. Se manu pea nei ke le koe fai e vae atu ala uma lau fanau. Uiga leai ma se fanau ia te oe. Aisea? La foi e mafai na e tuua laga le ke alofa i lau fanau vae atu a koe tasi tamaititi. A. E te le o lagonaina la laga e le o sou atalii, seia vagana ua avea oe ma suli o le Malo o le Atua. Ea, ma atalii ma afifio, ona e lagona lea, o lou a, o lau tama Iesu, o lou uso, o lou tuagane. Haleluia. Se i vagana na avea oe ma suli, laga e alofa le suli le suli. Haleluia. e te tiga alofa i ai ona o le tagata o lou aiga. Faapena le alofa o le Atua ia te oe le tagata faaolaina, ma oe le tagata amiotonu, ma oe le tagata talitonu e alofa. E, o le alofa tunoa o le Atua lea e ola ai nei tatou nei tagata le talitonu. Leaga e tutusa tagata uma i le Atua. O le a la le mea lena e te faia i le taimi nei? Faapea oe ia, ia faalogo i le tala lea. Ha, leaga o fofoga o le Atua i luga o tagata uma lava. E fetaufetuliai fofoga o le Atua i le luga o le lalolagi. E amio lelei ma e amio leaga, ea, la e tusi. Aso Gafua, ia tusi. O le mea lea sa fai e Aniva, Aso Lua e tusi. E i ai le taimi e fofola ai tusi na. O lou molimau lena. E le faatali se i e oti na fai lea o le molimau. O a o lou olaga lenei e te ola ai, o lou molimau lena. Haleluia. Taimi nei te ola ai. Haleluia. Le a la le valaau a le Atua i o tatou olaga? Ae te le i liliu lava ma le i avea oe ma tagata olaga suia. Talofa. Tatou iloa a taimi ae te oti ai, tatau ona tapena oe ia. Haleluia. Viia le Atua. Fai mai a o fofoga o Ieova o lo o faasaga ma le toasa i e fai amio leaga. Se mea lelei? Leai. A gae ae ke ola. Gae ke ai fiafia, gae ke inu, gae ke faigaluega, gae tele au oloa, gae fai au taavale, tele lau tamaoaiga. Ae a? Gae ke i fafo o le pa, e ke le o i totonu o le pa. Manuia na ua e avatu, manuia na ua e maua, manuia mai ou lima o mea na avatu e le Atua ia te oe. Leai lava sou mafaufau ifo, aua e i ai le taimi e tele ai manuia na e faapea lea o au, o au o lou malosi, o lou poto, o lou iloa, o lou malamalama o maua ai pea Nepukanesa. A, ae galo ia te oe, leai, o gae ai ou luga le toasa o Ieova. Gae ai ou luga, ae ke vaai foi i ai le tele o mea gae ke maua. Praise God. Leaga o le Atua, o le Atua o le alofa. Ha le Atua. A o ngā mea ua avatu ia te oe, i isi taimi e te nofo ai ma e mafaufau. Ua leai se foi se taimi tatalo, leai se taimi mo le whanau ma le aiga, ua oo ai le lotu, ua leai se taimi mo le lotu. E le lotu le Aso Sa, oo mai le aiga e leai ma se lotu i le vaiaso. E a, e taape matua, taape whanau, le iloa, le iloa. Mafua mai se a? Tatou le malamalama i le Atua lea tatou te auau, tatou te le talitonuina le alofa o le Atua. Fofoga o le Atua. Ah, ia oe o fea mea o i lau ke vaai atu loa e le atoa lau whanau fesili. Fea le tamaititi lea, fea le tamaititi lea, fea o i ai, fea o i ai. Ah. Praise God. Leai la se isi o tatou e lilo i, i, i silafaga a le Atua, leaga o le lagi la i ai le Atua. O ona aao ia e tu i le lalolagi. O le a la tatou fekafekuliai i luga o aao o le Atua, o mea lelei lea e fai i luma o aao o le Atua. O au mea leaga foi, lea e palu i luga o aao o le Atua. Faafefea la ona lilo oe? Leai se isi o taua e lilo. A o le fia tau atu ia te oe, o le o faamanuiaga a le tagata e talitonu i le Atua ma le laveaiga a le Atua ia te ia. A. Haleluia, viia le Atua. Fai mai le fuaiupu e 13 o le muamua Peteru le 3, O ai foi na te agaleaga ia te outou pe afai tou te faaaoao i loo lelei? O ai o le a agaleaga atu ia te oe? Haleluia. O ai o le a ita atu foi ia te oe pe afai e te faataitai i loo lelei? Faataitai i le amio lelei. Faaoao ia Iesu. Amio i le amio o Iesu. Amio i le amio o le Atua. Tatou te le maua le amio o le Atua. Ae tatou te amio ai pei o mea ia e fai mai ai, e ala i le aoaoina o tatou i le upu a le Atua. O le upu lea, le Atua, e aoao, e aoai, e faatonu. Tai pei o le tala lea e fai i tamaiti. Aoao, aoai, faatonu. O le aoao e aoao, aoai ua fasi loa. A, sasa loa, fai mai, aua ke tuua lau sasa i lau tama, a keke loa e le, o le tala mai le Tusi Paia, a e tuu le sasa i lau tama e ke le sasā ma e faapelepele, ua e manao e oti lou atalii. O oe a o le vale. Ua e manao e oti le agaga o lou atalii, se oli. E le se tala a se isi, o le tala a le Tusi Paia. E le o le sasa ia oti, ae sasa ia faaola le agaga. Haleluia. O le upu a le Tusi Paia, o le aoaiga mo kāua uma, e aoao, e aoai, lea la. Ia ua ua tatou faaoao ia i le, i le Atua, faaoao ia Iesu ma lana amio, e ui lava e le atoatoa, ae tatou te vaivai taumafai. Haleluia! Viia le Atua. A, tatou te vaivai taumafai. Praise God. Haleluia. Viia le Alii. A, o ai la ita ia te oe, ma agaleaga ia te oe pe afai e te amio lelei? A. Praise God. Haleluia. Fai mai, fai mai le Salamo le 34 fuaiupu 15. Haleluia. O fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga i la latou, haleluia, la latou alaga. O fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga i la latou alaga. Ese le vave o le tali mai o le Atua. A, tatou vaai i mea ia e tutupu nei. Tatou vaai ai i mea ia e tutupu nei. A, o lea e te ola i le atunuu. Haleluia. E tatou te ola. O le atunuu tatalo, o le atunuu vivii i le Atua, o le atunuu fai mai e faavae i le Atua. Ae a? Tatou te vaai i le tali a le Atua, a. Le tali a le Atua i le valaau atu a lana fanau amiotonu ma tagata faatuatua ma talitonu i ai. Haleluia. Tatou vaai i le tali a le Atua, a. Aumaia e le Atua le tali e malie ai lou loto. E le talitonu la i ai le tagata le talitonu. A, fai mai e a e faaauau ai ma ai, e faaauau ai ma ai, e fai mea faapito ai ma ai, o le a ma le a ma le a ma le a. Ae leai. A le fai mai tala e Tusi Paia. A, o fofoga o Ieova o lo o faasaga i ai amiotonu, e liliu mai foi, e i ai foi taliga o le Atua. E liliu mai foi ona taliga i la latou alaga. Alaga i le ao, alaga i le po, anapogi, anapogi, tatalo. E liliu mai la fofoga o le Atua, e masani le Atua i lou leo. So se taimi e ke valaau atu ai, taeao o le po o le vaveao, le a le taimi e ke nofo ai i luga e ke valaau, e ke lua talanoa, e lagona e le Atua. Pe ke musumusu foi ma memumemu, e lagona e masani le Atua ia te oe. Ea, o lona atalii. A o le tafao, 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 seiloga e lavea le lima, seiloga e vaai atu ua oo mai puapuaga toa valaau. Haleluia. A le a le mea ua tali mai ai le Atua? Ia talia. Ah. Pray, fa mai foi 16, a o fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amio leaga, ina ia tineia le faamanatuina o i latou le lalolagi. Soloia, aveese, faataapeapeina, tineia. Ah, tineia le faamanatuina o i latou le lalolagi. Haleluia. Vaai le eseesega. E a le mea la e leaga tatou foi gale la e ola i viiga. Manao i le viiga, ola faamaualuga. Ah. Le a le mea la e fai mai ai le tala a le Tusi Paia, kigeia. E kigeia e le Atua le faamanatuina o i latou ai le lalolagi. Aveesea e le Atua o lakou igoa e leai ni mea lelei na o mea leaga. Soloi e le Atua o latou igoa le Tusi o le Ola e le o i ai. Aisea? Na o mea leaga, mea leaga, mea leaga. Ah, praise God. Le a le manaoga o le Atua ia te oe? Sui lou olaga. E ke le vaai ai ni manuia pe a le suia lou olaga ma le mea e ke savali ai. A e savali atu nei i le auala a faapea, pau lava lea o le auala i, i le tou fale, e leaga e maa le auala. E le uma le tausaga ua e ua fai lau filifiliga i le auala lea e tatau ona tanu. E tatau ona e tatau ona aumai ni ʻiliʻili e tanu ai ma simā, ua tiga ua e i lou savali soo i le patupatu o le auala, ua e pau faafia i le patupatu o le auala. Ioe. E faapena le mea le manao ai le Atua ia te oe, ia liliu ese lou olaga mai mea patupatu i mea lamolemole. Faalamolemole mea e te savali ai. Faalamolemole lou olaga ma faalaugatasi le mea e te savali ai. Ae a? Le tele ia o ngā omoomo e tiga tatou tau paʻuʻu i le lua ma tatou kokomo i lua. Koe fepeʻe ia i luga ki ngā galue paʻu ai, a la foi ua toe alu ai i ai. Le Le a le manaoga o le Atua? Ia e manuia. E manatu o le Atua ia e manuia ae le o le malaia. Ae a mea alai tatou malaia? Le a mea na oo mai ai faafitauli ma faigata ma tumu ai fua se oli, o oe lava ia ma au lava ia lo taua filifiliga. Haleluia. E le o se filifiliga a le Atua, e le o se manaoga o le Atua e fai se oli mo taua, leai. Na sau Iesu e avatu taua, siitia lana Ekalesia, o ona tagata. O oe o le Ekalesia a le Atua. Seiavagana ua e le malamalama i le lua sootaga ma le Atua, e le mafai foi ona e malamalama pe afai o oe o se tagata tetee i le Atua. Ke le o talia le faaolataga. Ua lava lou le talia o Iesu. Tau atu ai i lalolagi. Oe le tagata tetee i le Atua. O a foi ni mea lelei e fai e le isi tagata mo lou aiga, o a ni mea lelei e fai e le isi tagata i le ekalesia, o a ni mea lelei e fai e le isi tagata i le nuu ma le atunuu, ae ke tetee, ua lava lena e tau atu ia oe, e ke tetee i le Atua. Tetee i le pule a le Atua. O mea lelei e manaomia e le Atua. E manaomia e le Atua ni mea leaga. O a la mea lelei e tapena e isi tagata mo le manuia o ou tagata. E le o tapena ina ia manuia ai na o ia. A, a la e tapena mo tagata ia manuia tagata uma, tagata o le aiga, tagata o le nuu, tagata o le ekalesia, tagata o le atunuu. Aia, tetee. Mafua ea, e le masani i mea lelei, e le masani, e le masani e fai ni mea lelei, masani lava na o mea leaga, mea leaga, mea leaga, aua foi e le talitonu i faamanuiaga a le Atua. O a foi la manuia la e maua, mea na maua mai, mea na maua mai le veke. O mea e maua mai, a, mea foi na o le, mea o le, ua avea le power ma mea ua maua, ma mea maua mai ai mea la. Mea mau auala palapala. Pau lava o mea e fai e tagata e le talitonu. E le talitonu i manuia o le Atua ma le laveaiga a le Atua i le tagata. Fesili, e ke alu i le lagi ma au mea nga? Uma ona fai mai le tala a le Tusi Paia, se a le aoga o lenei lalolagi ae maumau ai o tatou ola. A faifai mai le Atua e mu, a faifai mai le Atua o le lalolagi tatou te i ai e susugu, e mu i le afi. O le a la le aoga? O a nei mea ua aumai e le Atua, o mea e tatou te auauna atu ai ia te Ia mo se viiga o le Atua, ae le faiaina o tatou viiga. Praise God. Mea na tatou te faitaulaga i le Atua. O mea a le Atua e le ni au mea, e le ni au mea, o mea a le Atua. O le a mea manao ai le Atua? O oe. Manao ia oe, manao ia au, ia, ia e alu aku i le lagi. Haleluia. Lea foi la koe maliu Iesu. Haleluia. Faamanatuina i lea tausaga ma lea tausaga. Le alofa tunoa ma le alofa kulikuliloa o le Atua. Lea fai mai, e, e, e le o le aso lena, e le, e le taulia le aso, ae taulia le mea na tupu. Le a le ituaiga aso ia maliu tatou, e maliu Iesu i o tatou loto i aso uma, aso uma, aso uma. Ia e lagonaina. E le o le aso, ae taua le mea na tupu i le aso. O le a? Aso maliu. O le aso na maliu ai Iesu. Ina ia keu lou loto, na maliu ia ai, o se mea na oti ai. Ma saga amio leaga, a. Leai, o au, o au lava e toatasi na maliu ai. O le a la sau tala? O le a sau meaalofa? Pe na o lau viiga e ave o le mea lea la e manao ai le Atua. Viia le Alii, ua e maua le ola, ua e maua le saolotoga, ua faasaolokoina taua mai le pologa na tatou nonofo ai. Viia le Atua. A, se olaga pologa ma se olaga leaga na tatou i ai. Mea leaga, e leai se mea leaga tatou te le i oo i ai. Ua, ua e nofo nei i totonu i i. A. Viia le Atua. E vaai i manuia o le Atua i le tagata talitonu ma le laveaiga a le Atua ia te oe. Haleluia. Viia le Alii. Eh. Salamo e 34 fuaiupu 17. Ua alalaga e amiotonu ona faafofoga mai ai lea o Ieova, ua ia laveai ia te i latou ai o latou puapuaga. Vaai. Faamanuiaga o le tagata talitonu. ma le laveaiga a le Atua ia te ia. Fai mai ua alalaga e amiotonu ona faafofoga mai ai lea o Ieova i o latou ma laveai mai ia i latou i o latou puapuaga. Praise God. Viia le Atua. Ah. Haleluia. Ua lava ia mea e kau aku ai ia te oe, le alofa o le Atua ia te oe. Ina ia kosika mai ai foi le agaga o le tagata le amiotonu ma le tagata le faalogo ma le tagata faalogotā. Afai e le o tali le Atua i mea na e te manao ai, afai e te valaau valaau ma e tigaina e fai mea o le lotu ma ave au tupe tai $1000 i le lotu, a, ae le tali mai lava le Atua i le mea lea e te manao ai. Praise God. Ia o lena, e le faafofoga mai le Atua. O a foi puapuaga na e te oo i ai ma mea na e te oo i ai, ua saisaitia ai lou olaga ma pologa ai lou olaga. Haleluia. Ia o lena, le tali lena a le Atua ia te oe. Ah, fia sefulu tausaga o pologa i le agasala. O le alofa tunoa o le Atua na e te ola ai. O lona faapalepale ma lona onosai ma lona agamalu e tuu atu ia te oe pea le ola i lea taimi ma lea taimi ma le manava ola a le Atua ia te oe. Na e te faalogo i le upu a le Atua, na e te alu i le lotu, na e te faalogo i folafolaga ma mea, na e te faalogo i faasoa ia e avatu. Ah. Pe e te lagonaina, taitai mai ai oe i le faaolataga. Pe e te lagonaina ma tatou lagonaina e taitaiina mai ai oe i le faaolataga. E se le manaia e. O nei fa, e o le a ou te ola au ia. Fiu ai fika ia ke o le a ou te ola au ia. Le a le tele o tala o le a ou te manava. Le a e tele au tupe, o le a e manuia lau fanau, o le a e manaia ou fale, tele au taavale. Sega. O le alofa tunoa lena o le Atua e tuu avanoa ia te oe. Haleluia. E le tuuaunoaina oe. Leaga o le Atua e tutusa tatou uma. E le tuua la oe e le Atua. Polomisi a le Atua. E le i polomisi le Atua mo, mo, mo tagata amiotonu, leaga e le i sau Iesu mo e amiotonu, na sau mo oe le tagata agasala ma au le tagata agasala. Le faamoemoe lena o sau Iesu i lalolagi, ma le maliu o Iesu, ma le toe ku o Iesu, o oe le tagata agasala. Lea la ua matou iloa e matou. Lea ua matou talitonu i ai matou. Lea la ua matou omai e avatu ia te oe, ma molimau atu ia te oe i vavega foi o le Atua i o matou olaga faigata. Ah, praise God. Hallelujah. Praise God. O lou le taliaina la o le upu a le Atua ma le feau lea avatu. Aua e le se feau a se failauga, e le se feau a se faifeau. O lou le taliaina, o lou kekeʻe lava lena, o lou fouvale lena, o lou aaikui lena i le Atua. Ha, o ai oe, o ai foi au ta te finau atu ai i le Atua. E finau atu ea le mea na faia i le na faia. Pei lava o tatou fanau, a, fai mai le tama ae finau atu, e manao lava o ia, o ia e, la e sao lana finau i tamaitiiti. Tatou i ai uma lena olaga, kekeʻe i matua. Fai mai le tama ma le tina ae finau atu, finau atu, finau atu, e iu lava e alu ese. Faapena uma lava tatou. Lo tatou ola fouvale i le Atua. A, aua ne i galo ia te oe. E i ai le taimi e uma ai le alofa tunoa o le Atua, e gata ai ma tapuni ai le alofa tunoa o le Atua. Praise God. E le faavavau foi ona finau le agaga o le Atua ma lou loto, ma lou loto. E le faavavau. E i ai le taimi e muka ai. O lea ua sau Iesu i le taimi nei, lea tatou te, lea tatou faamatuina nei. Sau o ia o le faaola. Aleluia. Sau o ia o le faaola i lenei taimi tele ta te ola ai i le alofa tunoa o le Atua. Mulimuli ane, sau o ia o le faamasino. E toe faamasino lava oe Iesu lea na maliu sa taua kalutalu oe ma au. Na e talia lou, ha, na e talia. Ha. Tatou uma o fanau a le Atua. Uma ona faatau oe ma faatau au i le toto o Iesu. E leai lava la ma sou alofaga, o lou lava loto na e oso ai fafo. O lou lava loto na e alu ese ai e le o se loto o se isi. Ha, e leai la sou alofaga faapea mai e le o oe. Leai. Tatou uma o fanau a le Atua. Alaga e fai o tatou loto pei o le tamaitiiti lea ni faamaumauoa. Nofo i le tamaoaiga o lona tama. Nofo i mea tele. Ae a? Pupula i le lalolagi. Fia alu ai i le lalolagi. Alu ese ma le aiga. E ui o la e manuia le aiga, ae fia alu i le lalolagi. Ea, fia viia. Manao e alu e faasalalau, faaleaoga. Pei ia o tatou, aumai le faaolataga a le Atua ae tatou o faaleaoga. Maimau. Ah, maimau faaolataga a le Atua. Misi le faaolataga a le Atua. Tatou te taaalo i le faaolataga a le Atua. Oso i totonu, oso i fafo. Oso i totonu, oso i fafo. Pei ia tatou ai foi i le papatisoga, ah, papatiso i le masina nei ae toe oso foi i fafo. Toe foi i le isi tausaga, toe sau foi toe fai le tautinoga pepelo, toe oso i fafo. Ah, ia. Toe sau pei ia ua malie foi lele le oso i totonu pei ni mea e taele ai palapala o lona tino. Ae na te le iloaina. Haleluia. Tatou te le tatou te le faaoleoleina le Atua. Haleluia. Tatou te le faalakaina le Atua. Praise God. Haleluia. Eh. E leai lava se mea tatou te lalafi ai i tua o le Atua mea uma. Haleluia. Vaai le tala lea fai Salamo Tavita. Tavita o le tagata e mea lea fai mai le tala a tala a le Atua ia Tavita, ua ou maua Tavita le atalii o Iese e tusa ma lou loto. A e faalogo la ia Tavita, o le tele ia o mea leaga na fai e Tavita ma le agasala na fai e Tavita. A, ae vaai lea fai mai le Atua. Praise God. Haleluia. Ua ou maua le atalii o Iese e tusa ma lou loto. Tagata ua suia le olaga. Mafaufau foi oe ia i lou olaga ma lou olaga. Olaga leaga. Ae a? Faafetai ua tusa ta ita ma le finagalo o le Atua e uiga ua ta faia le finagalo o le Atua. Ia i ai le taimi tatou te vaivai ai foi le taimi tatou te pauu ai. A le vave ia na e toe alu i le Atua pei o le tala a Tavita. A, so o se taimi e te faalogo i ai i le tusi lea Salamo, i le faamaualalo o Tavita ma lana tagi i le Atua. Tatou te pauu faa-77. Ke pauu ma koe kukū, pauu ma koe kukū, i le alofa tunoa o le Atua lea tatou te ola ai. A, a o le isi e paʻū lava ma taʻokoʻoko ai lava, e sau ai e oo lava i le taimi o le oti, o la e taʻokoʻoko ai lava. Haleluia, viia le Atua. Praise God. Salamo le 18, viia le Alii, Salamo le 18. Haleluia. Salamo e 34, fuaiupu e 18. Praise God. Haleluia. Viia le Alii. Salamo le mataupu e 34, fuaiupu e 18. Haleluia. Ua, fa, ua latalata mai Ieova i e ua loto momomo, ua ia faaola foi i e ua loto nuti momoia. O le a lena mea? Oe lea i ai ou kīgā ma ou faigata, o a mea na e te tīgā? O a mea na e te tīgā ai, o a mea na e te mafakia ai? Ave i le Atua. La e lakalaka mai Ieova i e loto momomo. E le tuulafoaiina oe le Atua. Haleluia. E latalata mai ia te oe. Le a le mea e fai e oe? E faalatalata i le Atua. Haleluia. E le tuulafoaiina kākou uma. O le a lou leaga ma lou, ma lou leaga e faafofoga le Atua. A ea, e fia iloa e le Atua lau, ia lou loko po o a mai oe. Le loko nupi momoia lea. Haleluia. Viia le Atua. Pei o le tala a le mau lea. Le a le mea na e te tīgā i lenei taimi o faigata ma faafitauli, a o kākou i ai i lenei taimi o le aso maliu. A, e mea ke le faamaualalo ai i le Atua. Haleluia. Ma avatu ia te ia ou tīgā. Alu ma le loko atoa vai le pagotā lea. A, taeao kākou ke i ai i le mau lea. A, ai le pagotā. Nei ma se mea lelei na faia e lea pagotā. Le ona olaga atoa e leai se mea lelei na faia. Aleluia. Ae vaai. Ua i le gutu o le tuugamau. Faalogo i le tala na fai. A, viia le Atua. Praise God. Haleluia. A, e faapena o tatou olaga. Leai ma se mea lelei na tatou faia. Haleluia. A o le Atua, ne faapea mai faamanuiaga ia te oe, leai ou luga faamanuiaga. A, le a le mea e faia oe? Talia faamanuiaga na. Haleluia. Talia faamanuiaga na e ala ia Iesu, o lou talia Iesu e talia faamanuiaga. Ma e talia le lagi ale mea fo. Hale, faafetai i le Atua na toe aapa mai e faaola i taua tagata agasala. Haleluia. Faafetai i le Atua na ia toe aapa mai ia te oe ala ia Iesu Keriso. Haleluia. Faaolaina i taua a amuia oe amuia au. Haleluia. E le toe maua le avanoa. A oo mai le valaau a le Atua, e te le toe maua. A. Le mauoa lea na toe ia manao i se avanoa e sau ai. A, e le i toe maua. Praise God. Haleluia. Ia le Atua. Amene. Amene. Faafetai Tama i lenei taeao, faafetai i lau upu, faafetai ua e malele i lenei taeao ua matou faalogo i lou siufofoga alofa mo i matou a o matou vaaia ma matou i ai i nei ona aso i faigata, a o matou i ai foi i le savaliga o lenei vaiaso ma le faamanatuina o le maliu o Iesu Keriso ma le faaolataga. Tama, matou valaau ia te oe i feau eseese o lo o alagaina i luga o upega tafailagi ma so o se fatafaitaulaga, Tama, ia alu ma le mana ma le afi lau upu. Aleluia, ina ia tele ni agaga mo oe ma lou Malo. Faafetai i le avanoa lelei ua e aumai lenei taeao, faafetai i le tau, matou fefaasoaai ai ma lou aiga faatuatua ma ou tagata. Haleluia, matou fefaamafanafanaai ina ua matou iloa o le aso ua tau lata mai Tama. O a lenei, o le a se, se feau ua e aumai i lenei aso Tama. Aleluia, agalelei i lau afio ia oooo i loto ma finagalo o tagata uma ina ia matou talia Iesu Keriso o le na suia i matou i le oti ma le tuugamau. Faatasi mai oe lenei aso i ona fuafuaga uma Tama. Agalelei lau afio i faasoa o mulimuli mai o lenei aso. Aleluia, lau faauugamana i luga o au auauna, aemaise o lou Agaga Paia e tautoaluaina i matou e manuia ai mea uma matou te fai. Faamanuia Global Kingdom TV, faamanuia le ola fou a Lotu Tunoa, faamanuia i ministry eseese o matou galulue ai mo lou finagalo. Agalelei i le faigamalaga ma le tapenaga le autauvou o le ola o le alofa tunoa. Haleluia, o lenei o oe Iesu, agalelei i lau afio i tapenaga o lenei aso, latou faamoemoega e tuuvaa atu i le motu, agalelei i lau afio sausau i luga o le sami ma luga ma luga o ala tama i feoaiga a lau fanau taunuu ma le manuia faamoemoega foi le viiga ia te oe, faamanuia foi si o matou tama o i ai i atunuu mamao. Fea se mea e tulai ai o ia i lau upu, i ai lau faauuga, le malosi ma le, aleluia, le faamalologa ia te ia e faataunuu ai lona valaauina i mea uma. Matou faamuli foi ma le loto fiafia ma le loto olioli ma le tatalo ina ia matou toe feiloai i le manuia. Viia oe Tama, ia o le matou tatalo lea. Aleluia, talia mai matou Tama, faamagalo i o matou sese ona oe Keriso Iesu. Amene ma amene. Haleluia. Alofa atu Tama, alofa atu foi si o tatou aiga pele, Pule Iala, Pastor Bretta ma i latou uma lava ua le maua atu. God bless you all. Amene ma amene.